Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz orqc. Hnangv naaiv nor, za'gengh yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz duqv bieqc naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz mbuo nyei muonz se 8 hlaax 27, 2021, muonz-muonz leiz-baaix hmz naaiv muonz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Lengc jeiv nyei buangh naaiv deix i dauh buo dauh fin-saeng orqc, maaih Yaac Fuqv fin-saeng, Guo Liouh fin-saeng caux jienv Zanc Zoih fin-saeng. Mv baac mv deix caamx Zanc Zoih fin-saeng se mv nangc longx hnangv nor. Zanc Zoih fin-saeng hitv ndaangc liuz hitv deix mbuo hnamv jienv fin-saeng longx daaih, fin-saeng aengx da'nqaang daaih caux jienv mbuo orqc aengx njaaux Ging-Sou yiem naaiv. Mienh muoz a'hneiv haic oc, a'hneiv haic zipv meih mbuo yietc zungv bieqc naaiv daaih. Mv gunv orqc wuov norm leiz-baaix hmz orqc, dongh mbuo buangh deix la'nyauv nyei jauv orqc, mv duqv fin-saeng bieqc mv duqv daaih hnangv nor. Mv baac benx longx haic dongh wuov mbuo bangc naaiv norm qangx longc naaiv norm muonz daux gaux yaac duqv maaih qangx daux gaux weic mienh camv nyei orqc. Hnangv naaiv nor naaiv se benx longx nyei jauv dongh Tin-Hungh ganh mbenc jienv orqc bun mbuo duqv maaih nyungc-nyungc nyei qangx, nyungc-nyungc nyei ziangh hoc haih benx fuqv orqc, benx fuqv bun taux doic orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor yiem naaiv nor mienh muoz laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mienh muoz, ih muonz mbuo nyei hoc-dauh naaiv lengc jeiv nyei, mv gunv weic sienx nyei fai mv sienx nyei, mbuo yaac haih muangx duqv orqc hoqc hiuv weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Yie mbuo gorngv nyei, njaaux nyei naaiv norm hoc-dauh weic maiv zeiz gorngv oix gorngv ziqc zuiz zuqc meih mbuo dongh mv sienx nyei mienh oc. Mv baac yie mbuo oix gorngv taux zien leiz dongh yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei Ging-Sou hnangv nor njaaux yie mbuo, liepc bun lungh ndiev mienh, mienh camv yietc zungv gorngv weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, oix qiemx zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih ih muonz orqc, Yaac Fuqv fin-saeng, Guo Liouh fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv yaac koi Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, bun mbuo dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh gorngv mbuo dauh dauh qiemx zuqc Ziouv Yesu orqc. Hnangv naaiv nor Yaac Fuqv fin-saeng aac, mbenc ziangx fai? Hnangv nor mbenc ziangx nor, tov juix naaiv norm ziangh hoc bun Yaac Fuqv fin-saeng dorh yie mbuo mangc Ging-Sou nyei waac yaac tov jiez gorn dorh daux gaux ndaangc orqc. O, hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo aengx oix juangc jienv nduov hoqc taux Ging-Sou nyei waac, weic haaix diuc yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu norm hoc-dauh. Tov Ziouv Singx Lingh yienx yie mbuo, yaac tov Ziouv Tin-Hungh zoux gong, dauh dauh mienh muoz nyei hnyouv dongh juangc jienv muangx, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Liuz dengv Yesu nyei mbuox hatc caux daaih ninh goiv mienv, maiv dungx daaih ging borqc yie mbuo la'nyauv naaiv jauv-louc weic bun ih muonz duqv sung lamz nyei gorngv taux norm hoc-dauh. Zaangc Diex Ziouv aac, bun nduov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo, tengx yie mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux, kaux Tin-Hungh dorh yie mbuo, yienx yie mbuo oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. O, mienh muoz aac, naaiv se longc jienv jiex nyei waac-naaic orqc. Se longx haic nyei, dongh wuov maaih mienh muoz qiemx zuqc oix hiuv oix muangx aeqv, tov daaih bun porv mengh taux norm hoc-dauh weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Gengh benx longc jienv jiex yiem mbuo nyei ziangh maengc aqv. Gorngv taux longc jienv jiex se za'gengh benx da'yietv wuov nyungc longc jienv orqc. Se wuov, mbuo camv dauh nziex gorngv, o, qiemx wuov, kuh yiem kuh nyanc, maaih sin maaih nyaanh naaiv longc jienv jiex. Maaih deix gorngv, o, mv maaih baengc toux la'haaix longc jienv jiex. Mv baac yie gorngv bun taux yiem Ging-Sou daaih yaac zeiz, yiem yie ganh hiuv duqv Yesu daaih taux ih zanc yaac zeiz, yie buatc nor gauh longc jienv jiex se dongh naaiv aqv. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc naaiv benx longc jienv jiex nyei hoc-dauh. Ih hnoi mbuo oix daaih gorngv taux, yie mbenc daaih se maaih biei diuc gorngv taux gorngv weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv biei diuc zien-zien nor weic maaih camv haic nyei. Mv baac weic ih ndorm mbuo nyei ziangh hoc, fai ih muonz mbuo nyei ziangh hoc zoqc daaih nor mbuo gorngv, yie tov taan taux biei diuc. Ih dangh guei liemh fin-saeng yaac oix taan taux ganh diuc jauv bun mbuo duqv hiuv caux jienv nor, nduov, mienh muoz-doic hiuv nyei fai Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Ziouv Yesu se dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv. Yiem Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maaih Tin-Hungh yiem ndaangc mbuo baamh gen, maaih Tin-Hungh yiem ndaangc mbuo ndau wuov baamh mienh, maaih Tin-Hungh yiem ndaangc nyungc-nyungc maanc muotc. Wuov dauh Tin-Hungh se heuc Yehova Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh. Liuz aeqv, Ziouv Yesu yaac benx Tin-Hungh ca'jienv, benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, benx daaih cuotv seix yiem baamh gen wuov dauh. Ninh yaac yiem ndaangc naaiv lungh ndiev. Hnangv naaic ninh yiem ndaangc, ninh benx maanc muotc nyei Ziouv. Ninh zeix lungh zeix ndau, ninh yietc liuz yiem. Hnangv naaic, se gorngv mbuo oix zaangc yietc nyungc, dorh daaih zaangc, buoqc zaangc, dorh daaih ndau wuov kaux, dorh daaih ndau wuov maaih lamh hnamv goux mbuo, dorh mbuo nor, mbuo qiemx zuqc dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, benx ziangh maengc wuov dauh Ziouv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo se daaih haih bungx duqv hnyouv kaux ninh, sienx ninh, liuz bangc ninh, liuz ndau wuov zaangc ninh, taaih ninh, zaangc ninh nyei. Hnangv ninh benx ndau wuov maanc muotc nyei Ziouv. Hnangv naaic, weic naaiv mbuo se daaih qiemx zuqc naaiv Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh se dongh Ziouv Yesu aqv. Mv baac yie ih hnoi yaac gorngv taux se naaiv biei diuc, biei diuc dongh wuov mbuo qiemx zuqc ndau wuov Ziouv Yesu. Oix hiuv duqv Ziouv Yesu benx zeix mbuo daaih, zeix maanc muotc daaih. Ninh nqa'haav mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz daaih, ninh daaih njoux mbuo, ninh daaih cuotv seix naaiv baamh gen. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se ninh naaiv norm mbuox se njoux mienh cuotv, njoux mienh cuotv wuov dauh Ziouv. Mbuo dorngc Tin-Hungh mingh ziqc zuiz jienv Tin-Hungh, mbuo zuov jienv Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz, liuz mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv weic zuqc mbuo maaih zuiz. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, ninh aengx daaih njoux mbuo, ninh se daaih njiec naaiv baamh gen daaih, daaih ndau wuov lorz mbuo, njoux mbuo. Naaiv da'yietv nyungc aeqv, mbuo weic haaix diuc qiemx zuqc Ziouv Yesu? Se weic zuqc mbuo maaih zuiz, qiemx zuqc Ziouv Yesu njoux mbuo. Mbuo baamh mienh dauh dauh maaih zuiz, qiemx zuqc Ziouv Yesu njoux mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh bun mbuo maaih maengc nyei naaiv baamh gen, liuz mbuo horpc zuqc muangx ninh, mbuoqc ninh, taaih ninh, zaangc ninh. Mv baac mbuo zuqc Saadaan nduov mbuo ziqc zuiz, zoux ziqc zuiz ninh maiv muangx ninh nyei waac. Yiem mbuo daauh doix mienh Aa^ndam Haawaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo za'naaic ei mbuo ganh nyei jauv mingh, dorngc jauv mi'aqv, liuz mingh lorz ganh nyungc zienh zaangc div Tin-Hungh, dongh maiv zeiz Tin-Hungh wuov. Mbuo zaangc dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, benx mbuo ganh zoux daaih nyei ga'naaiv, mbuo yietc mingh zaangc. Mbuo za'naaic dorh baamh mienh daaih zaangc, liuz mv duqv zaangc Tin-Hungh. Naaiv aqv, mbuo maaih zuiz ziqc zuiz jienv Tin-Hungh nyei. Liuz, ndau wuov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc. Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc oc, mborqv dorngx mingh. Ndau wuov mouz laanh mienh baamz zuiz, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv gunv mbuo fiou gong-daqv nda'haaix, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo ndortv, mbuo zuangv Tin-Hungh wuov norm njang-laangc mi'aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuangv ninh, mv baac weic mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh daaih, mbuo maaih zuiz gunv jienv mbuo, mbuo zoux nyei sic ndortv norm jaax mi'aqv, aeqv, maiv zuangv Tin-Hungh aqv, leih Tin-Hungh njang-laangc go se hnangv maaih norm eix leiz oc. Liuz aeqv, weic mbuo maaih zuiz naaic, Ging-Sou aengx mbuox mbuo gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Yiem Hipv^lu 9 zaang 27 yiemc, dauh dauh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Yiem mbuo baamh mienh ziqc zuiz Tin-Hungh naaic, mbuo duqv jienv mbuo zoux zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Liuz hnangv naaic mbuo biaux maiv ndutv daic. Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic. Mv baac gamh nziex jiex se dongh hlaav wuov joux, Nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz joux waac. Mbuo dauh dauh daic mingh mbuo zuqc mingh buangh Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh zuqc mingh buangh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh siemv mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu njoux mbuo, maiv longc Yesu, dongh ninh daaih nduov wuov njoux mbuo nor, mbuo daic mingh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh siemv wuov nyungc. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh oix zuqc siemv mbuo, mv baac Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, ziouc fungx ninh ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih njoux mbuo. Ziouv Yesu hnangv nor njoux mbuo, ninh daaih daic div mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Duqv 2000 hnyangx daaih Ziouv Yesu laengz siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax, yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh, ga'nyiec ziepc zingh, yiem wuov Go^laa^go^taa Mbong. Yiem naaic ninh laengz bun ninh ganh benx wuov ziec fiqv zuiz nyei saeng-kuv daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh laengz goiv hnyouv nzuonx daaih caux Yesu juangc maengc, goiv hnyouv nzuonx daaih zipv gorngv, yie ganh mv haih njoux yie ganh aqv, yie ganh nyei gong-daqv mbuo mv gaux aqv. Yie qiemx zuqc Yesu daic weic nyei zuiz, qiemx zuqc Tin-Hungh, Ziouv Yesu daaih tengx yie siex cuotv yie nyei zuiz. Naaiv Ziouv Yesu dongh daic mingh da'faam hnoi aengx nangh daaih wuov dauh, mbuo hnangv nor laengz yiemc nor, ninh laengz nduov wuov guangc mbuo nyei zuiz daaih aqv, ninh laengz zipv mbuo, zipv mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnangv naaic cingx daaih Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Mienh muoz, yie tov mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Mv gunv mbuo ziqc zuiz, dorngc zuiz mingh, Tin-Hungh corc aengx bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih weic tengx mbuo, njoux mbuo, bun haaix dauh dongh sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn, kaux ninh nyei ndoqc Dorn, wuov dauh ziouc maiv zuqc mietc, maiv zuqc mietc. Eix leiz se mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh zeix ziangx deic nyuoqc daaih, haaix dauh dongh wuov kaux Yesu, mbuo ndutv mbuo nyei zuiz mietc, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo mv zuqc mietc. Mietc naaiv gengh gamh nziex haic. Eix leiz se ndau wuov Tin-Hungh zeix ziangx, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix ziangx deic nyuoqc, deic nyuoqc se benx domh koiv. Mbuo maaih zuiz, mbuo mv nyiemc Tin-Hungh njoux mbuo nor, mbuo zungv oix zuqc ndortv njiec naaic domh koiv mingh yietc liuz kouv zieqc jienv yiem, zieqc jienv yiem. Liuz aeqv, mbuo gengh kouv haic yiem naaic. Nor Tin-Hungh maiv oix bun mbuo mingh njiec naaiv norm dorngx. Ninh se bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux mbuo. Haaix dauh kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc. Mienh muoz-doic, ndau wuov nziex mienh muoz haiz yie gorngv taux maiv kaux Ziouv Yesu, mv maaih Ziouv Yesu, maiv nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor, mbuo zuqc mietc. Mv baac se gorngv haaix dauh nyiemc mbuo nyei Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv nor, Tin-Hungh ndau wuov bun mbuo ndutv mbuo nyei zuiz-mietc liuz da'nqaang nzuonx daaih duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mienh muoz nziex haiz mv joux waac hniev deix fai? Mv baac yie tov gorngv oc. Yie oix zuqc mbuox mienh muoz, weic zuqc jangx mbuo duqv gorngv naaiv norm muoz naaic dongh gorngv weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Yesu naaiv benx jienv jiex. Jienv jiex se hnangv nor, ndau wuov za'gengh benx daic maengc nyei jauv. Mbuo gorngv daic maengc nyei naaiv se zaangc se daic, dauh dauh mienh zuqc daic nzunc, mv baac se daic, mbuo yiem daic mingh se mbuo nyei lingh wuonh wuov, dongh mbuo nyei zien maengc wuov, naaic aqv. oix zuqc bun Tin-Hungh dingc zuiz naaic gauh gamh nziex. Naaiv mbuo benx baamh mienh butv baengc daic naaiv aqv. Naaiv nzunc naaiv gengh siouc kouv yietc liuz yiem deic nyuoqc. Naaiv nzunc naaiv benx kouv jiex. Naaiv se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Yesu nor, mbuo gengh gamh nziex haic nyungc. Mienh muoz nziex qiex jiez yie ih hnoi, mv baac se gorngv mbuo mingh buangh jienv Ziouv Yesu norm ziangh hoc nor, mienh muoz dongh wuov duqv haiz yie gorngv nyei waac liuz laengz goiv hnyouv wuov deix, zungv oix zuqc laengz zingh yie mbuox mienh muoz ih hnoi naaiv joux waac. Mienh muoz zungv oix zuqc gorngv ov laengz zingh bun duqv haiz yie mbuox liuz, mbuo duqv lomh nzoih duqv taaih bangc Ziouv Yesu. Liuz aeqv, mienh muoz dongh wuov mv haiz yie duqv gorngv joux zien waac nor, zungv oix guaix yie gorngv, Zoux hnyouv yie hiuv duqv meih, meih zoux hnyouv mv mbuox yie taux naaiv ndongc naaiv longc jienv, ndongc naaiv longc jienv. Liuz aeqv, taux bun yie oix zuqc bun Tin-Hungh siemv dingc nyei zuiz, bun yie yietc liuz leih go, leih Tin-Hungh mv duqv njoux. Naaiv se longc jienv jiex hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh maaih zuiz oc, mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Liuz Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, oix bun mbuo ndutv mbuo nyei zuiz-nipc, laengz bun ninh nyei Dorn Yesu daaih daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Haaix dauh laengz zipv dongh Tin-Hungh njoux mbuo, laengz daic weic mbuo norm za'eix nor, wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv, duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc. Naaiv longc jienv jiex. Da'nyeic oc, da'nyeic, weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Yesu? Weic zuqc mbuo qiemx zuqc zien baengh orn. Weic zuqc mbuo qiemx zuqc zien baengh orn. Mienh muoz-doic, baengh orn mv joux waac maaih hnyouv eix leiz. Baengh orn maaih eix leiz gorngv maaih, maiv maaih fin-nzaeng, mv maaih nzaeng jaax, mv maaih mborqv jaax, mv maaih fin-jatc. Mbuo nyei hnyouv sung nyei, aeqv, taaih baengh nyei, hnangv nor mbuo heuc baengh orn. Mbuo baamh mienh mv maaih baengh orn caux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zoux zuiz daaih, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, benx zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo yietv caux Tin-Hungh maiv horpc nor, zuqc Tin-Hungh nouz jienv mbuo, mbuo yaac nzorng jienv Tin-Hungh, maiv oix zoux horpc Tin-Hungh, oix zoux ei mbuo nyei hnyouv hnangv, mbuo se caux Tin-Hungh doix-dekc jienv nyei. Weic naaiv mbuo baamh mienh se daaih maiv maaih baengh orn. Mbuo yietv caux Tin-Hungh maiv maaih baengh orn daaih, mbuo yaac caux mbuo nyei gorx-youz maiv maaih baengh orn caux jienv. Mbuo yaac maiv haih hnamv mbuo nyei gorx-youz, maiv haih hnamv ganh fingx, maiv haih hnamv ganh dauh. Mbuo se naaic ndau wuov maaih dorngx mv buangv hnyouv buangv eix, mienh zoux nyei sic, mienh gorngv nyei waac yaac zuqc zuiz mbuo. Liuz mbuo se naaic maaih fin-jatc caux mbuo nyei doic, maaih fih-congx caux mbuo nyei doic. Mbuo maaih fih-congx caux ganh fingx, maaih fih-congx caux ganh norm guoqv, maaih ganh fih-congx caux ganh nyungc ndopv, mv haih doix-diuc. Maaih deix baeqc, maaih deix jieqv, maaih deix nduov yaangh, ndopv yaangh, maaih deix nduov mba'zorng ndaauv haaix, mba'zorng hnangv mbuo Asia mienh nor, aeqv, mbuo se naaic meih mv nyunc yie, yie mv nyunc meih. Maaih fin-nzaeng la'haaix, maaih mborqv jaax la'haaix, maiv baengh orn. Jiex daaih mbuo maiv maaih baengh orn yiem mbuo ganh nyei hnyouv. Ninh mbuo ganh naaic, ziex nzunc mbuo ganh nyei hnyouv naaic maaih fin-nzaeng nyei gu'nyuoz hnyouv gu'nyuoz, maaih diuc hnyouv oix zoux longx nyei, naaic, ih dangh mbuo yaac oix zoux waaic mi'aqv. Maaih diuc hnyouv mbuo haiz oix zoux horpc nyei mv baac zoux mv duqv. Hnangv nor, liuz mbuo se naaic maiv oix wuov, maiv oix naaiv haaix, maiv oix naaiv ziex nyungc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei hnyouv se daaih mv maaih baengh orn, maiv sung laamc. Maaih deix laaix hnyouv mv sung laamc, siangx butv baengc. Maaih hnyouv mv sung laamc, maiv haih caux mienh yiem maiv njiec. Laaix hnyouv mv sung laamc, mbuo buatc lungh ndiev nzueic nyei mv baac mbuo zungv buatc mv nzueic aqv, mv haih yiem aqv, zuqc naeqc jaang daic ga'naaiv. Zuqc ndo wuov, maaih deix siangx butv ndin nyei. Weic diuc, weic zuqc mbuo mv maaih zien baengh orn. Nzunc baav mbuo zuqc lorz diuv daaih tengx mbuo la'kuqv mbuo nyei you-nzauh. Nzunc baav mbuo zuqc lorz in daaih tengx mbuo la'kuqv mbuo nyei you-nzauh. Maaih nzunc baav mbuo maaih hnyouv mun hnyouv mbu'doqc daaih, oix zuqc mingh lorz ยาบ้า la'haaix, oix zuqc mingh lorz ndie-biouv la'haaix nyanc, tengx mbuo la'kuqv mbuo nyei you-nzauh. Nzunc baav zuqc buov mbiaatc la'haaix, dorh mv deix daaih div liuz zoux mbuo jaa kouv, jaa hoic mbuo nyei maengc. Weic naaiv nduov wuov, mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc zien baengh orn. Qiemx zuqc zien baengh orn. Mbuo hnangv nor hiuv duqv zien baengh orn? Yie ganh wuov zanc yie fih hnangv nyei, mv maaih baengh orn, maaih you nzauh, maaih hnamv camv nyei baengc. Lungh muonz zanc bueix mv njormh, hnamv camv. Liuz aeqv, nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh, nqa'haav nyei maa mingh wuov lorz ndie, wuov ninh mbuo zunh kuv fienx nyei ndie-sai nyei biauv, duqv zeiv daaih, duqv koiv zeiv daaih, yiem wuov ndie-mbuoqc, dorh daaih doqc. Wuov zanc yie mbuo jiez gorn doqc sou, buatc nzaangc buatc sou naaic oix dorh daaih doqc. Doqc aeqv, duqv buatc Ging-Sou nyei waac. Duqv buatc Ging-Sou nyei waac gorngv, yiem Yo^han 14 zaang 27 yiemc gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn. Yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei, maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, ninh bun baengh orn mbuo, benx zien nyei baengh orn, maiv hnangv mbuo baamh mienh bun, maiv hnangv baamh mienh bun nyei baengh orn, heuc mbuo mv dungx nzauh faanh yaac maiv dungx gamh nziex. Hnangv nor, haiz mv joux waac la'tengx yie maaih lamh hnamv haic. Nqa'haav yie zipv Yesu daaih, yie daaih hiuv duqv gorngv, ov, naaiv nyungc baengh orn naaiv dongh haaix nyungc. Dongh yietc gorx yie mingh lorz diuv hopv, yietc gorx yie mingh lorz mbiaatc buov, yietc gorx yie mingh lorz nyei doic, dongh wuov corc dorh jienv yie mingh nauc nyitc ndouv zinh fai naaic zungv beiv maiv duqv ih dangh naaiv norm baengh orn. Dongh Tin-Hungh bun naaiv, Tin-Hungh bun naaiv nyungc baengh orn naaiv haiz mbuo haih buangv hnyouv buangv eix mbuo nyei maengc, mbuo haih laengz zingh mbuo nyei ziangh maengc dongh Tin-Hungh bun daaih naaiv. Mbuo haiz wuov, mbuo mv zuqc dorh hnyouv daaih diev, mbuo haiz mbuo Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo haiz mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo duqv caux Tin-Hungh mv maaih zuiz, mbuo maiv maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh aqv. Mbuo haiz duqv Tin-Hungh nyiemc mbuo benx ninh nyei dorn aqv. Naaiv gengh baengh orn haic. Tin-Hungh nyei hnamv samx bieqc mbuo nyei hnyouv, div nzengc yietc zungv mbuo nyei youh nzauh, div nzengc yietc zungv mbuo gamh nziex nyei jauv, div nzengc yietc zungv mbuo nzauh hec nyei jauv. Za'naaic haih bungx ndaangc yiem Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic, da'yietv Ti^mo^tai da'nyeic zaang da'hmz da'luoqc yiemc gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Giduc Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic zuoqc maanc mienh nzuonx. Mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh daaih, mbuo caux Tin-Hungh mv horpc daaih, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih benx mbu'ndongx mienh, daaih ninh siev maengc daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei. Mbuo ndortv njiec mienv nyei buoz-ndiev, mbuo ndortv njiec Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo ndortv njiec zuiz gunv jienv mbuo, zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh. Tin-Hungh oix zuoqc mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei, ninh se daaih bun Ziouv Yesu daaih daic ziepc nzaangc jaax, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei. Ninh benx mbu'ndongx mienh. Nduqc dauh mbu'ndongx mienh hnangv dongh haih tengx duqv mbuo, se dongh Ziouv Yesu hnangv. Yiem baamh mienh caux Tin-Hungh naaic maaih nduqc dauh mbu'ndongx mienh hnangv. Mbuo mv zuqc longc sai mienh benx mbu'ndongx mienh aqv. Wuov zanc mbuo mv hiuv Tin-Hungh wuov, mbuo jiu tong caux zienh mbuo longc sai mienh. Mv baac ih zanc mbuo maaih Ziouv Yesu benx sai mienh, benx mbu'ndongx mienh, dorh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh daaih, mbuo ganh haih jiu tong caux Tin-Hungh aqv. Mbuo ganh haih heuc Tin-Hungh benx mbuo nyei Die aqv. Mbuo heuc Tin-Hungh benx mbuo nyei Die. Liuz mbuo maaih hnyouv mbuo lorz Tin-Hungh aqv. Mv caux Tin-Hungh zoux win-wangv aqv. Mbuo caux Tin-Hungh juangc diuc hnyouv aqv. Jiex daaih, Yesu mbuox mbuo gorngv, Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mitc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv haih benx dunh yunh nyei maengc, se gorngv mbuo daaih kaux Tin-Hungh. Dunh yunh nyei maengc maaih eix leiz gorngv, yie mv gunv yie yiem naaiv baamh gen seix zaangc, yie maaih buangv hnyouv buangv eix, yie mv caa haaix nyungc, yie mv caa haaix nyungc, yie maaih Tin-Hungh zoux nyei Ziouv. Liuz aeqv, yie haih hingh jiex waaic nyei jauv, haih hingh jiex daaih nduov yie zuqc zuiz Tin-Hungh nyei jauv, yie haih hingh jiex, haih dunh yunh nyei maengc oc. Hnangv nor, liuz ndau wuov, mbuo buatc taux zaangc sin hlo nyei, mv baac zaangc zungv haih suei nziouv. Nziouv naaic bieqc zaangc nyei, ndau wuov mbatc mengh, bieqc zaangc nyei ndau wuov mba'zorng mingh nor, zaangc gengh kouv gorx. Liuz mbuo baamh mienh naaiv suei zuiz, suei in-mbiaatc, suei in haaix, mv gunv benx norm nqaai, mv baac mbuo haih suei. Mv baac mbuo kaux Ziouv Yesu daaih, Tin-Hungh haih tengx mbuo hingh jiex deix, hingh jiex in, hingh jiex in-mbiaatc. Hnangv hmuangx mbuo duqv haiz cing ginx nor, mbuo duqv hingh jiex deix waaic nyei jauv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo maaih dunh yunh nyei maengc. Saadaan kungx daaih mietc daaih hoic mbuo hnangv, mv baac Yesu daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu naaiv, ninh nyei mbuox, Ziouv Yesu nyei mbuox hnangv nor heuc oc. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc mingh lorz 7 yiemc, gorngv taux Tin-Hungh oix bun Yesu daaih cuotv seix. Ziouv Yesu dongh daaih cuotv seix ninh nyei mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Maaih camv norm mbuox. Ninh nyei hungh lingc oix jaa camv, baengh orn nyei jauv yietc liuz maiv jomc. Hnangv naaiv mbuo nyei Ziouv Yesu benx caangh laangh nyei mienh, henv haic nyei hungh dorn, Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die. Yesu benx yietc liuz yiem nyei Die, liuz yaac benx baengh orn nyei hungh dorn. Mienh maiv haih duqv zien baengh orn cuotv liuz ninh mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo zipv Ziouv Yesu zoux njoux Ziouv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn zoux mbuo nyei Ziouv tengx mbuo maaih zien baengh orn. Naaiv se benx da'nyeic oc. Mbuo baamh mienh qiemx zuqc baengh orn, zien nyei baengh orn. Mbuo haih maaih zien baengh orn cuotv liuz mbuo maaih baengh orn nyei hungh dorn yiem. Mbuo zuqc haih kungx oix zuqc maaih baengh orn nyei hungh dorn yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo se haih maaih zien baengh orn hnangv. Jiex daaih da'faam oc, da'faam weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu? Weic zuqc mbuo maiv haih goux ganh, qiemx zuqc Ziouv ziux goux mbuo. Mbuo haih goux mbuo ganh nyungc baav nyei, dongh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei, dongh mbuo nyei qaqv haih goux duqv mbuo ganh nyei, fai dongh wuov mbuo nyei cong-mengh, bieqc hnyouv nyei jauv, hiuv nyei jauv, mbuo haih longc mbuo nyei cong-mengh tengx goux duqv mbuo ganh nyei Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac aengx maaih camv nyungc gorx, mienh muoz-doic, dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Hnangv mienv mbuo mangc mv buatc naaic, Saadaan mbuo mangc mv buatc naaic, mbuo mv haih, ndau wuov, maaih za'eix haih goux duqv mbuo ganh hingh ninh. Hnangv naaic, maaih ziex dauh dongh gauh henv gauh hlo mbuo ni, mbuo yaac mv haih goux duqv mbuo ganh. Mbuo mingh haaix, ndorm muonz mbuo mingh haaix, jiex wuov jiex naaiv naaic, mbuo mv hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic. Mbuo mv buatc wuov ndaangc nyei sic. Haaix nyungc haih daaih hoic mbuo, daaih dangv jienv jauv daaih hoic mbuo, mbuo haiz mbuo mv bungx laangc, mbuo bueix njormh mingh, mbuo yaac mv hiuv duqv haaix nor goux mbuo ganh aqv. Lungh muonz zanc, weic zuqc mbuo njormh mi'aqv. Dongh naaiv deix jauv naaiv aqv, mbuo nyei lingh wuonh naaiv, mbuo nyei wuonh mbaeqv naaiv, mbuo qiemx zuqc Ziouv goux mbuo nyei. Mbuo qiemx zuqc Ziouv, dongh wuov hiuv nzengc nyungc-nyungc, buatc nzengc nyungc-nyungc, zanc-zanc yiem nyei, ninh yiem jienv norm-norm dorngx wuov dauh Ziouv goux mbuo. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh zeix mbuo wuov dauh naaic, ninh benx dongh dauh, ninh dongh haih goux mbuo, ninh haih dongh haih buatc mbuo, tengx mbuo, ninh caux jienv mbuo mingh norm-norm dorngx, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem dauh Ziouv naaic haih goux mbuo. Ninh yaac maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz, hingh jiex nyungc-nyungc cingx daaih haih goux duqv mbuo nyei. Se gorngv ninh maiv qaqv, ninh maiv ndongc ganh nyungc henv nor, dongh gauh henv jiex wuov dauh mienv daaih hoic mbuo nor, ninh yaac mv haih goux mbuo. Mv baac ninh henv jiex yiem ndaamv-lungh nyei hieh guaiv mienv. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu panh nangh daaih ninh zueiz jienv tin-dorngh dingc nyei mbiaauc maengx, nyungc-nyungc lingc dongh wuov yiem ndaamv-lungh nyei lingc, maiv gunv haaix nyungc mienv, nyutc daaix hungh mienv, nduov haaix nyungc mienv dongh yiem ndaamv-lungh naaic, ziex nzangh mienv naaic, haaix nyungc deic-bung zaangc nyei mienv naaic, yiem Yesu nyei zaux-ndiev nzengc. Maiv daan yiem Yesu nyei zaux-ndiev hnangv, yiem Yesu nyei naamh nyouz, Yesu nyei dorn nyei sieqv, mbuo jiu-baang mienh nyei zaux-ndiev caux jienv. Mbuo mingh mangc E^fe^so da'1 zaang ninh hnangv nor gorngv, mbuo benx Giduc nyei sin, nyungc-nyungc hatc maaz naaic yiem mbuo nyei zaux-ndiev nzengc weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu nyei. Hnangv naaic, dongh naaiv aqv, yie haih bungx duqv laangc, yie haih bungx duqv hnyouv, gorngv yie nyei ndau muonc nyei maengc naaic, yie mingh haaix maaih Tin-Hungh caux yie yiem, yie mingh haaix maaih Ziouv ndau wuov goux jienv yie nyei. Wuov zanc yie jangx zuqc ih zanc yie benx fu'jueiv ziangh hoc, yie mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh, yie mingh yiem wuov ndiev mungv doqc sou, wuov norm ziangh hoc yie hnyouv ngaengc nyei, mv oix sienx Tin-Hungh. Liuz aqv, taux wuov leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix hnoi naaic, nyei janx-doic nzuonx nzengc, zeiz yie ganh nduqc dauh yiem hnangv. Yie mbuo bueix nyei biauv naaic benx wuov zorc baengc nyei biauv, janx-daic, janx yiem naaic daic jiex nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo nzuonx nzengc aqv, lungh muonz yie ganh bueix gengh gamh nziex gorx. Oix cuotv ga'nyiec yaac gamh nziex, oix koi douz yaac gamh nziex, oix guon douz yaac gamh nziex. Nzunc hnoi ndau wuov maaih qiex mbui yaac haih gamh nziex gorx. Lomc miu lomc muoz heuc naaic gengh ngauh ngauh nyei. Laaix duqv gorngv janx-daic dongh nzunc naaiv, gorngv jengv nqorngv oc. Guon douz yaac ndau wuov za'heix hitv dangv ninh daaih hluo mbuo, koi douz yaac hitv dangv buatc bietv bietv ndau wuov, gengh gamh nziex gorx. Liuz ndau wuov yangh jienv jauv mingh naaic, haiz naaiv jangx maaih mienh gan jienv mbuo nqa'haav nqaang nor, gamh nziex gorx. Mv baac nqa'haav sienx kaux Tin-Hungh daaih bungx duqv hnyouv, daaih dongh norm dorngx, mv baac haih bueix duqv njormh nyei, yaac haih bungx duqv laangc nyei, yaac haih ndau wuov haiz Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv nyei aqv. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor oc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh ziouc goux mbuo. Yiem Yo^han da'10 zaang 28 mingh lorz 30 yiemc. Yie bun ninh mbuo yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Naaiv se Ziouv Yesu gorngv. Ziouv Yesu bun mbuo duqv maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Liuz aeqv, mienv Saadaan yaac maiv haih daaih caangv mbuo maaih Tin-Hungh nyei buoz goux jienv mbuo nyei aqv. Yie nyei Die zorqv ninh mbuo jiu bun yie. Die yaac gauh hlo jiex maanc muotc. Ninh mbuo yiem yie nyei Die nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Mbuo yiem Ziouv Yesu nyei buoz, mbuo yiem tin-dorngh Diex, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv mbuo cuotv. Mienv yaac maiv haih daaih hoic mbuo, weic zuqc mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Ziouv Yesu caux Tin Zaangc Diex, Tin-Dorngh Diex benx yietc dauh, juangc dauh. Liuz mbuo yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn. Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei, beu jienv mbuo nyei. Hnangv naaic yie mangc mv buatc nyei jauv, yie nzauh heix, nduov wuov mv gaengh taux yie nzauh heix nyei jauv, yie jiu bun Tin-Hungh, yie mv daux gaux, mbuox Tin-Hungh liuz, zorqv nyei maengc jiu bun Tin-Hungh liuz, yie bungx duqv laangc nyei, bueix duqv njormh nyei, mv zuqc gamh nziex, mv zuqc youz nzauh nyungc, weic zuqc maaih Tin-Hungh benx nyei Ziouv ziouc goux jienv yie nyei. Mbuo maaih COVID baengc hiaangx, yie haih bungx duqv hnyouv gorngv yie nyei maengc yiem jienv Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orn, Tin-Hungh haih goux yie. Da'feix oc, da'feix weic zuqc, weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu? Weic zuqc mbuo qiemx Ziouv nyei Singx Lingh yienx mbuo, dorh mbuo zoux horpc. Ndorm muonz naaiv mbuo qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh yienx mbuo dingc hnyouv ginv zoux nyei jauv. Ih hnoi yie ginv zoux haaix nyungc gauh horpc mbuo ni? Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo ginv dongh wuov horpc jiex wuov nyungc, longx jiex wuov nyungc. Qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo ginv dongh wuov, zoux dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv wuov nyungc. Dongh waaic wuov nyungc, mbuo mv oix, wuov Janx-Taiv waac gorngv mv oix ตัดสินใจผิด, เลือกผิด. Yie mv oix dingc hnyouv ginv dorngc fai ginv maiv horpc nyei jauv. nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, yie mv oix ndortv ziangh hoc. Se gorngv yie ginv dorngc ginv horpc maiv horpc nor, yie zoux dorngc mingh nor, yie ndortv ziangh hoc, ndortv nyei qangx aqv. Hnangv naaic, haaix dauh haih tengx mbuo? Tin-Hungh, Singx Lingh haih tengx mbuo. Tin-Hungh benx Singx Lingh, mbuo mangc mv buatc ninh, mv baac ninh maaih nyei. Ninh haih dorh mbuo, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo hnamv, tengx mbuo dingc hnyouv, tengx mbuo ginv horpc nyei jauv. Hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo Fi^lipv^poi 2 zaang 13 yiemc oc. Weic zuqc Tin-Hungh, Fi^lipv^poi 2 zaang 13 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo zipv Yesu daaih, Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Yesu benx Singx Lingh, mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo haiz nyei. Hnangv mbuo mangc mv buatc nziaaux, mv baac mbuo haiz nziaaux buonc mbuo laangh nyei. Mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu, mv baac Ziouv Yesu benx Singx Lingh caux mbuo yiem jienv nyei. Mbuo hiuv duqv Yesu yiem naaiv hnyouv gu'nyuoz. Ninh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ninh benx Singx Lingh dongh bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih qaqv, maaih hnyouv oix zoux longx. Cuotv liuz maaih hnyouv oix zoux longx, ninh aengx bun mbuo maaih banh zeic haih zoux duqv longx za'gengh. Zinh ndaangc yie mv sienx kaux Tin-Hungh naaic, yie maaih hnyouv oix zoux longx nyei. Yie mv oix nduov nyei maa nyei nyaanh mingh nduov wuov zaaux hen mbienx. Yie buatc ninh mbuo zoux gong kouv nyei. Yie, ninh gorngv, nyei maa mbuox yie gorngv, Saan aah, meih longc nyaanh henv haic, meih caux jienv yie mingh nyie maeqc. Yie nyie zungv gaengh mbiaangx mbong, ninh mbuo aengx zungv daaih nqaang nzuonx daaih aengx nyie da'nyeic baan aqv. Yie nyiemv, yie wuov nyiemv, ov, korv-lienh haic maa. Nduov wuov, ninh zoux gong kouv haic, lorz zinh nyaanh ndongc naaiv kouv, mbuo dorh mingh longc hen mbienx. Yie wuov nyiemv haic, oix zoux longx nyei, mv baac mv haih zoux. Njang hnoi hnaangx hnoi hnangv la'kuqv mi'aqv. Aengx nduov wuov, nduov ninh mbuo zinh nyaanh mingh zoux hen mbienx aqv hnangv nor. Mv baac nqa'haav sienx kaux Tin-Hungh daaih, cingx daaih haih tiuv, cingx daaih maaih hnyouv oix zoux longx, yaac maaih banh zeic zoux longx aqv. Mv haih hnangv, mv hnangv loz wuov zoux waaic aqv. Ni, Singx Lingh haih tengx mbuo. Yiem Yo^han 14 zaang 26 yiemc gorngv, tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex nyei yietc zungv. Yiem naaiv gorngv taux Ziouv Yesu oix faaux tin-dorngh, oix faaux lungh, Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex oix fungx dauh Singx Lingh njiec daaih caux mbuo yiem. Mv dauh Singx Lingh naaiv oix njaaux mbuo nyungc-nyungc, oix tengx mbuo jangx duqv Ziouv Yesu mbuox jiex mbuo nyei waac. Hnangv nor, hnangv naaic, Singx Lingh yiem jienv yie nyei hnyouv, tengx yie, bun yie haih hiuv duqv simv waaic nyei jauv. Singx Lingh yiem jienv nyei hnyouv bun yie, tengx yie, bun yie haih duqv gorngv meih oix zuqc ginv horpc nyei jauv. Singx Lingh yaac bun qaqv yie haih zoux duqv puix Tin-Hungh. Dongh naaiv yie haiz buangv hnyouv buangv eix, yie maaih Ziouv, dongh ziangh jienv nyei Ziouv caux yie dongh yiem. Yie qiemx zuqc Tin-Hungh haih tengx duqv yie hnangv nor. Yie sienx ganh hitv dangv fin-saeng mbuo camv dauh oix tengx jienv jaa, oix tengx jienv mbuox mbuo gorngv ninh mbuo ni duqv Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mbuo, dongh longc jienv jiex yie mbuo ziangh maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Maaih hnyouv aengx tov naaic daaih duqv nyei oc.